Bavyeyi, candagisha abana banyu kuva bakivuka gushika bakwije umwaka n'igice badasiba urucanco na rumwe. Tuvuye gushikiriza mu biro bikuru vya Seni ibisabwa n'amategeko kugira ngo tuzoserukire umugabo udasigana mu matora y'umukuru w'igihugu ategekanijwe ku itariki ya 20 Rusama y'uyu mwaka. Iprona n'umugambwe uzwi nitukirinda kuwusigura mu turere, niwo wazanye ukwikukira, niwe ukurira iyindi migambi yose, niwe waraniye intara y'ukwikukira ku Burundi utako uranayitsindiye, niwe wagarukanye utako uratsimbataza demokrasi mu Burundi, naho byari bigoye mu 2015 niwe wagiye imbere abandi Barundi mbere n'indi migambwe kugira ngo uremeshe amahoro n'umutekano kugira ngo amatora ashoboke mu 2015. Iyo hageze amatora rero, Iprona ntishobora kwikumira kandi ntiyigeze yikumira, kuko yikumiriye yoba ihemukiye iragi ry'umugani atari umugani Rudoviko Rwagasore, inshungu y'Uburundi kandi yaturaze umugabo w'umusirikare. Nico gituma Iprona izokwitaba amatora yose y'uyu mwaka kugira ngo dutsimbataze demokrasi uko abarundi babishaka kandi bayinyote. Tuzoja mu matora dufise intumbero yo kugaruka no gushira mu ngiro ryashaka Rwagasore yayagira abarundi ahejeje gutsinda. Tugiye muri iri higanwa nyamukuru y'igihugu tuvuga tuti Iprona 2020 ego irashoboka. Twifuza ko muri iki gihugu cacu ibintu bitameze neza bihinduka, abantu bakava mu bwoba bwa misi yose n'ubukene bubugarije, bagakora bakaruranirwa bakiteza imbere. Mu minsi iri imbere tuzoronka akanya kuko bayagira ido n'ido imigambi n'imigabo tuzanye ishingiye ku ngingo 10. Abarundi turasaba gutekana, turasaba kuguma mu bumwe, dusaba abarundi gusangira akabisi n'agahiye, dusaba abarundi kubahana mu budasa bwabo, dusaba abarundi kugendera ubumwe, dusaba abarundi kutemera gusubira amacakubiri, dusaba abarundi kuja mu matora naho mutamusanga imigambwe mugabo umwe wese aje gutora icyo ashaka kikuti. Tugasaba ko atamurundi yosubira gutera ubwoba mu bundi kandi yuko abarundi bomufatanya mu nda kuko amatora nari umunsi umwe ubwo ubuzima bwabo bwa misi yose. Bavyeyi, iyo umwana aronkeje incanco zose kandi ku gihe araheza agakurana amagara meza.